Tam sim no peb tuaj txog qhov chaw thaij nkauj na, tam sim no tseem tsis tau npaj laib ces cov ej no tseem tab tom npaj xwb na. Thaij na. Tuaj neej saib ub teb chaws no kuj ok kawg thiab na. Maiv teeb teeb, cas ua tau kab deb luaj thiab. Nrag xwb ub keej tas siab. Coj nej mus saib nyuj tso. Nyuj. Nyob zoo tam sim no peb tuaj thaij txoj nkauj na, tam sim no txog no peb tseem npaj tau tag. Peb yuav pais pib pem thaij na. Ib pliag no thaij kiag txoj nkauj tshiab rau nej sawv daws tau pom yom, leej twg ho rau peb no kuj pab tiv tam peb thiab yom. Mas coj nej mus saib seb cov phej no ej tom no yog leej twg thiab leej twg yom. Nej kuj xyaum kiag nej plaub leeg kiag ib txhij txhij mog, li foom kiag. Ib co zoo nkauj xwb. Los xyaum ho ne. Ob tug no tseem kawm keej na. Kawm keej na, li ris ntuag. Ob tug no tseem kawm keej na. Thoj ces nws tsis ntseeg nws tus kheej, nws ntshai nws tsis zoo nkauj, nws tsab zag tas li xwb los yeej tseem tsis zoo nkauj thiab. Dag xwb nws zoo nkauj heev. Thooj yim cuaj kaum thooj los yeej tseem tsis zoo qees li. Tag no nej pab no Sua ces khaub ncaws zoo nkauj tiag tiag. Tiag Sua koj ces khaub ncaws zoo nkauj. Txhob hais, ib pliag kuv hnav kiag kuv cev ces koj yeej tig rov los qhuas kuv xwb. Tam sim no saib nkawd tha lub xa pes xij kom nrog thiab mas Sua koj tsum ua cov no nrog thiab mas. Nram no lawv tab tom xij xij lawv ntawd. Lawv muab cov tshuaj tshuaj tsev. Poom tshuaj tshuaj tsev na. Tshuaj tshuaj tsev. Cov tshuaj tshuaj tsheb kom tsheb dawb na. Tab tom ua tus phej ej nuj no na. Xwb tseem tha tshuaj rau nuj kom nuj zoo nraug na. Zoo nkauj li. Sab tshaj plaws. Los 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 los. Tus no nws kom kuv nrog nws thaij duab no nws. Thaij duab ib tsam thaum xub thaij los mam thaij lauj. Thaij nkauj los thaij tsis tsheej li peb nej. Ua mas cov no zij na, sub cas na. Nyob zoo Nuj. Nyob zoo. Koj zoo nraug kawg. Zoo nraug kawg sis rab qeej lov tag lawm. Zoo nraug yav saud yav hauv ces. Nyob zoo. Maiv Thoj rov taws thiab ntag. Zoo nyob tshaj plaws na. Ho tus no los sab kawg kiag li thiab. Mus koob los ntoo kaus mom poj niam li thiab xwb. Tus mus koob me me quav no los yeej xuj kawg nkaus thiab na. Kuv kuj khwv kawg thiab yom. Lawv khwv kawg los kuv kuj khwv kawg thiab. Yog ntawd thov nej pab txhawb nqa lawv txoj nkauj thiab na. Kuj yog ib txoj khwv kawg thiab peb tiv nag koom thaij thiab. Txoj kev tuaj los kuj tsis yooj yim kiag thiab yom. Ntej tuaj txog tej thaj chaw no kuj nyuaj kawg nkaus na. Ib yog txoj kev, ob los yog lub ntuj kuj los nag ntsuav no thiab, yog tias tsis ua tiag tiag ces tuaj tsis txog thiab na. Yog qhov no yog ib qhov chaw no nkauj kawg thiab. Kom li cas los pheej yuav tuaj kom tau xwb los kuj yog ib qhov chaw uas tsim nyog kawg thiab na. Tsis yooj yim kiag kwv tij. 你好，今天我做啊。 你好，我叫。 你說什麼？ 他們是朋友的。 Cov zoo nkauj zoo nraug xwb. Ua tau li las li ho. Li. Nyiam ntev ntev os, nyiam ntev ntev os, nyiam kom tas nrho koj khiav, nyiam ntev ntev. Nyiam ntev ntev ua koj. Koj nyiam nyiam kom lub koj khiav tag nrho los ho. Nyiam lub sab tod, nyiam sab tod.